Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec ass-agi-ni n wass n letnin 13 yunyu 2022, attan d 9, ad neqqim yid-wen alamma neɛya, akken nwulef, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya, d wagi d lprinsip-nneɣ, nettawi-d isallen, wid iṣeḥḥan, ur d-nettawi ara, ur nḥemmel ara les polémiques, ur nḥemmel ara aqejjem deg wiyiḍ, nḥemmel ad d-nawi awal lɛali, ma nezmer ad t-nessiweḍ, ad t-npartaji wway gar-aneɣ, ladɣa ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akka d-tettwalim ɣer tama-w dakini tteswira n Yazid Yarican, Yazid Yarican i ixedmen ass-akini yiwet n temlilit tɣamsa, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, anda d-yettbin ɣer tama-s, tama tazelmaḍt-ines, neɣ talfust, neɣ tama tazelmaḍt-ines, Ṭaher Ceɛlal, anemhal amatu n la JSK, neɣ le directeur général n la JSK, ar tama tayeffust-ines, neɣ tazelmaḍt-ines. Ah oui, oui. Donc, tama talfust-ines d Ṭaher Ceɛlal, tama tazelmaḍt d Racid Azwaw, yiwen uɛeggal n conseil d'administration n la JSK, diɣenni d aselway amɛiwen n la JSK. Yewwi-d ass-akini Mass Yazid Yarican ɣef aṭas n yeḥricen i yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ladɣa imi tfuk akkagi la saison, mbeɛd imi d-tella temlilit taneggarut gar la JSK akked Paradou, dihin di Paradou, anda tessaweḍ la JSK tefreḍ le match nul i Paradou, d ayen i tt-yeǧǧan akkagi tura, attan deg umkan, teṭṭef amkan wis sin, tilɣuɣa, d ayen ara s-isemḥen ad d-tikki di la Ligue des Champions. Donc, ass-akini yewwi-d awal ɣef aṭas n yeḥricen, akken yewɛed, yenna-d ad yexdem la conférence de presse akini i wass-akini n wass n letnayen. Wwḍen-aɣ-d kra les enregistrements i yeɛnan timlilit akini, aṭas n yeḥricen i f-d-yewwi, mačči yiwet, mačči snat. Ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ kan akka globalement, mbeɛd ad d-nuɣal ad s-id-nsel. Xas yeɛni xedmeɣ-awen-id une vidéo bac ad s-teslem akka weḥd-s, mebla ma tḥeḍrem akkit tadwilt-nneɣ, nekk ur ḥemmleɣ ara yiwen ad ferḍeɣ fell-as ayennat, ferḍeɣ fell-as la présence, yezmer ad t-iwali weḥd-s. Donc, yewwi-d tamezwarut, yewɛed imsebɣiyen n la JSK belli ad yexdem lmeǧhud-is akken la JSK ad d-tuɣal ɣer wemkan ɛlayen-ines ideg i tella, anda mayu n la JSK ad yewzen, ad yesɛu lmizan d ameqqran. Yewwi-d awal ɣef yimyuraren, gar-asen Doumbia, anda d-yenna la JSK ad tnégocier yid-s bac ad iruḥ di la JSK, axaṭer la JSK tuḥwaǧ ad d-tawi un attaquant. Netta, akken teẓram, Doumbia xas yelha, yetturar mliḥ, tineggura-agi ur yurar ara mliḥ, llan iɣeblan gar-as imahat d la direction akini. Donc, tuḥwaǧ la JSK ad d-tawi un attaquant, donc ad tnégocier yid-s le départ-ines, axaṭer niqal yestenya ɛamayen waqila bac ad yeqqim di la JSK, donc ilaq ad iruḥ. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican, yenna-d ad négocier yid-s bac ad iruḥ ɣer wanda nniḍen. Yewwi-d awal ɣef l'audit, ilemmeḥ-d kan akka, axaṭer yenna-d tamsalt yettabaɛ-itt unemhal amatu, neɣ le directeur général n la JSK, Mass Ṭaher Ceɛlal, i yellan ɣer tama-s, akken wen-id-nniɣ, Donc yenna-d d netta ara d-iǧawben, umbeɛd yewwi-d awal ɣef waya, ad nuɣal ɣur-s umbeɛd. Yenna-d asmi d-yewweḍ, yeẓra ar wacu ɣur yetteddu, yeẓra belli cuddent tlufa di la JSK, yenna-d belli yeɣleq allen-is ɣef kra n leḥwayeǧ, xaṭer ur yebɣi ara ad ṭṭerḍqent tlufa di la JSK. Yewwi-d awal ɣef les salaires, yenna-d les salaires, les joueurs, lketṛa deg-sen wwin 6 chur, ttwaxellṣen ɣef 9 chur. Donc, ttalsen 9 chur, wwin lketṛa deg-sen, wwin 6 chur. Donc, mazal-d kra, yenna-d mazal ur tfuk ara la saison. Bien sûr, ad ttwaxellaṣen akken yewɛed jusqu'au dernier sou. Yewwi-d awal ɣef la saison ifuken, yenna-d c'est un miracle, yeɛni d leɛǧeb amek la JSK tessaweḍ akka ar umkan wis sin, yenna-d mačči ɣef yisem n la JSK, axaṭer la JSK deg zik-is temmériti imekwan ɛlayen, yenna-d meɛna par rapport ɣer lḥala i d-yufa deg-s la JSK, c'est un miracle par rapport à la situation, l'environnement, akkit amek yella, ulac lemɛawna, ulac aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen. Dɣa yewwi-d ɣef wayen yeɛnan l'ouverture du capital i fi heddren aṭas, ladɣa ixṣimen-is. Yenna-d teɛǧeb-aɣ amek 3 snin tanemhalt iɛeddan ur d-tewwi ara, ur teftiḥ ara lkapital akini. Yenna-d bac ad nefteḥ lkapital, d tamsalt teṣɛeb mliḥ. Donc, yenna-d netta di tama-s yebɣa ad yefteḥ lkapital, d acu ur yettaǧǧa ara iɛdawen n la JSK ad d-kecmen s wayakini ɣer la JSK, mebla ma yedker-d anwa i d iɛdawen akini n la JSK. Yenna-d diɣenni, yewwi-d di taggara awal ɣef les recrutements. Yenna-d, bien sûr, ad d-recruti la JSK wid i tuḥwaǧ. Yenna-d llan yimyuraren i tuḥwaǧ akka la JSK, xas fuken lkunṭra-nsen, netta yebɣa la stabilité, mada bih ad teqqim la stabilité-nni, d acu kan, yenna-d ilaq, bien sûr, ad négocier yid-sen, ma ad qqimen, yenna-d mi ur yettaṭṭaf ara yiwen, ur yebɣi ara ad yeqqim, yebɣa ad iruḥ ar wanda nniḍen, ur t-yettɛekkiṛ ara, ur t-yettaṭṭaf ara. Donc, voilà d acu i d-yenna, grosso modo, Mass Yazid Yarican. Yewwi-d diɣenni ɣef usleɣmay Ɛmer Swayeḥ, yenna-d Ɛmer Swayeḥ dayen ad iruḥ di la JSK, ad d-tawi asleɣmay la JSK, ad d-tawi asleɣmay nniḍen gar-aneɣ akka ddurt, ad d-annoncer la JSK anwa asleɣmay ara d-tawi. Voilà, diɣen iger-d tiɣri, yenna-d la JSK d netta d tarbaɛt n la région kamel, ilaq ad tt-id-ɛiwnen yimḍebbren n lwilaya, wid n l'APW, wid n tɣiwant, neɣ la mairie, akken t-id-yenna, yenna-d ilaq ad d-bedden ɣur-s, axaṭer la JSK-agi c'est un patrimoine, u diɣenni mačči ḥaca, même au niveau national, ilaq ad ɛiwnen la JSK, axaṭer d ṣṣeḥ ad tmettel tamurt n Lezzayer di tmura n Tefriqt. Donc, d wakini akkit i d-yewwi, akka wen-nniɣ, donc, yenna-d ad ṭṭfen imyuraren i d-isseknen bɣan uraren i la JSK, bedden akken iwata, yenna-d wid ara d-awin ad ten-uqmen, ad ten-étudien bien. Akka wen-nniɣ, Swayeḥ netta ad iruḥ, yerra-yas tajmilt, yenna-d yexdem lwaǧeb-is. Donc, voilà, d acu, grosso modo, d acu i d-yewwi ass-akini Yazid Yarican di yiwet la conférence de presse i d-yellan dakini di Tizi Uzzu. Voilà, nniɣ-as kan balak yeffeɣ-d ass-akini di tɣamsa belli llan sin imyuraren, annoncen-ten-id dayen ad Trekruti-t-id la JSK, ur ten-id-annonce ara la JSK, mais di tɣamsa wwin-d belli ad ten-id-awin, d imyuraren yetturaren di CSC Constantine, donc rekrutin-ten-id, yiwen akka d-tettwalim dakini, yiwen, surfet-iyi, yiwen d Ṣalḥi Yasin, i tettwalim akka dakini, donc ilul ass n 19 décembre 93, donc c'est un ailier gauche, i d-recruter la JSK, sin ɣer-s, donc yella Ṣalḥi, yella diɣenni yiwen umyurar dima n CSC, wagi d Gemrud Muḥemmed Ɛebdelɛali, ilulen ass n 28 ɣuct 94, akka tettwalim, c'est un défenseur netta, ɛla ḥsab n compétition i d-iwwin fell-asen akka, nnan-d dayen, trekruti-ten-id la JSK, tewwi-ten-id la JSK.